Hi guys, welcome back to my channel. Mayam ngasidi chinggi usoi gi soibum semagi recipe mayam da share tawjarake. Maku sumaina ngangjuna ba usoi se sanai bi usoi ana hai ado aisu khangde ko mayam na ahanjing na dumaina hai sanai bi usoi ana ado mayam kai kauge habdo comment da habiramu ado sumaina sigi usoi se asisina soibum sembaga aduga kona achar taw semba sujai aduna asigi usoi se achar semusu kona khade chinggi usoi se aduga asise phajana makok khokpa loire aduga sumaina asigi magi makok se sumai lawthoni makok to hapaga di khai aduduna makok singse sumaina lawthoni makok se lawthoga phajana sumaina magi maku khara khara napise asi phajana khoktoni aduga maningi akanba part ke se asi soido kharani aduga mai maku singse phajana lawthoni mayam nifna adum soiba hinaraga so adum nifna soibiyo aidi sumaina thangna tawbase asina phajana khut loina khara hinayena aduna thangna sum tawre ado nifna oraga so adum yai ado hujik sise phajana chamthoni phajana chamthoga mayam mathang mathang ucharake ado hujik se chamthokpa loire makusu phajana khokpa loire aduga hujik se sitna bamda sinjita sitlani pik pikna ado ngasi se process ahum ucharake mayam ahanbagi process se sumaina sitpa sumaina sitle ado sitpa di uchadre mayam da aido camera adum paraga sitpa da nungaitraba aduduna mayam sitpa loire ko ahanbagi process se utpagi aduga asisina mayam ani khagli horisina atopa process da soibum je semaktoine ado asise loire mayam hojik singjita sitpa se loire aduga liliki container da hapchalani loina aduga mayam liliki natrasu plastic ke container da hapaga suyai ado hojik sise loina hapchanba loire loiraga hojik siga ising magi mathak se asigi usoi sigi mathak da ising je lupabo hapchalaga thammani aduga loire ado ising di mayam filter do ising hapiyo iron yaw ising hapaga di usoi gi sumaina soibum se musalakani aduna phajana haina lupa phoba hapiro aduga makhum chena khumjalaga adum khara asaba mafamda adum thambiro aduga numit nini humni da adum soibum se olani ahanbagi do loikhre mayam aduga hojik asidana mathangi mu ucharage ado sisina mu asmaina korok koina soirani akoigi utiga chabada aduga usoi kangsuga chabada usoi soibado adumaina sisina muk soirani ado yam pana su soiroi aduga yam thana su soiroi adunna adum khara su pana khara su thana adumain tawraga soirani ado sise soibu loire anamuk kisina muk plastic ki container da hapani plastic ki container siga loina hapani ado sumaina ni ko sorise mayam aduga ado adum sumaina korokoi draso adum mayamna tangkai ta thoga macha macha piece so dum soibe ai aduga sumaina soire aduga ahambagi adumaina dum sise loina phajana hapchalani aduga asisu sum ising hapaga thamdoini asinamu sumaina mayam soibum je semaga chahi chuppa chabase yam hauri aidi usoi sumaina chongbagi matam lakpase yam haraure sumaina soibum semjalaga chahi chuppa atopa hinjang da makhan makhan hinjang da sumaina soibum hapaga chabase yam hauri aduduna mayam soibum sumaina usoi lene kanda mayam semjallo aduga mayam su kuina dum chaba yarani aduga sisu phajana ising filter gi sing hape aduga sumaina katang press tawsanbire aduga ising se khara watlani aduduna sina lupa pho hapani aduga makhum chena khumjalaga sisu thamgrani asaba mafamda ado ngasai duga chapmanei ado sina mu khara chawna soire khara sumaina popona soiraga su chabase hawidana aduna sumaina su seme mayam sina last third process ne ado asina mu aina khani mamangda semgibane ado ngasai gi dumaina usoi do soiba khotpa loina loiraba matungda makuka lawtho matungda sumaina bis soire aduga grinder da ising khara hapaga grind tawthoe asina muk sumaina kuppe sumaina kupna phajana grind tawthoe khara lehauri ado sisimu amu ising khara hapchalaga grind tawthoni phajana kupna asisu sumaina tawbasi su haure loina chap mane mayam asubum se
ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯎꯠꯄꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯎꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯍꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔꯗ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯤ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯁꯤꯁꯨ ꯐꯤꯜꯇꯔ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯞꯄꯧ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯦꯁꯤꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯠꯆꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯔꯦꯁꯤꯄꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯟꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ